Ibingumngcelele wabantu ebebeleqa ukufumana ukuya ethunjini kusasa namhlanje kwiziko lempilo laseWalls Estate eGqeberha, nanjengokumbutho wezopolitiko iNational Alliance ubunikezela ngesuphu eshushu kwizigulana nakuluntu belukule klinikhi. Ongumnxibelelaniso lombutho kwa-Ward 6 uMandla Njengabantu uthe emva kokuva izikhalazo zabantu abahamba kweli ziko zokuba bafika kusasa ze bafumana uncedo emva kwemini sele belambile babone ukuba mabaqale eliphulo lokunceda. Senze into yoba sibe nale initiative kukuba kukuva izikhalazo zabantu abaza apha ekliniki bavuka ekuseni babe bengafumani into etyiwayo, bathi bancedakale sekulate and apha ekliniki kubalwa inani. Now umntu uhlahlala afumaniseke into yoba uzawugoduka selambile kunzima uyofika endlini. Saqonda into yoba masingenelele khona sibe nento umntu abe nento etyiwayo esesuswini. Omnye wabaxhamli beliphulo ngubonelelo Maneli othi bevukele kweli ziko lezempilo eze kuthatha amachiza akhe. Uthi uyalivuyela eliphulo kuba baninzi abantu abafika kule kliniki ngentsimbi yesine ekuseni bephuma emakhayeni abo bengatyanga. Mna ndiyabulela kakhulu ngale initiative ngoba into eyenzekayo sivuka ekuseni kuba sileqa ithu siphuma ngofo sifike apha sigodole kumnyama, so siphuma emakhaya sengatyanga. At least ke ukufumana kwethu lesuphu siyaxhathisa singade siwe kuba size ekliniki singaphilanga. Yela loo nto leyo uba ibe khona ezi programs and ingenzeki once off, mhlawumbi kayi-1 evekini, at least noba 2 times or 3 times evekini. Ivolontiye belincedise ekudluliseni isuphu nomasonto Makhoba uthi ukuthatha inxaxheba kweliphulo kumvula amehlo kwindlela abantu abaninzi abaphila ngayo. Abantu kumnandi uphuma endlini uzoncedisa kwi-community ngoba abantu abaninzi bayalidinga uncedo kakhulu. Ubona izakhono zabantu nendlela abantu abaxakeke ngayo, ukwazi uncedisa ubone ba yintoni intswelo ekhoyo ebahlalini, ukwazi ufumana nezimvo ngabantu ngabantu abanjani ebomini. Olilungu le-National Alliance uProfessor Bhatyi uthi eli asilophulo lokuqala balenzayo kwaye baceba ukuqhubeka bexhasa uluntu ngeenkqubo ezahlukeneyo zokunceda abo basweleyo. Sikhangela abantu abasokolayo njengenye initiative esibhizi nayo ngoku esinceda abantu abafelwe zifestire esabafakela zona nezindlu ezimdaka njengale sizazipeyinta necawe echithwayo phasi umbutho sizayilwa lonto kuba ikwayi-voting station. Isizathu soba ichithwe asisazi. I-lighthouse esezantsi kulanda ibisisandlwana e-voting station nezinye ke izinto esizilwayo esincedisana nombutho kuba sithi esiubizileyo umbutho since uMr Gary van der Kerk ebesinceda out of ba deputy mayor engeyonto sabona nge-initiative ba no njengamntu osincedayo likhaya esingazibandakanya nalo, so nento zemisebenzi sikwancedisa kuba siphandile into yoba abantu abaqeshwa e-PW baqeshwa ngokwemibutho ethile. Thina ke si-transparent, sifuna kuqeshwe wonke umuntu ongasebenziyo, sincedisana ke norhulumente and sikwaphanda nezinto ezihamba gwenxa. Bangaphezu kwekhulu abantu abaxhamle kweli phulo namhlanje. Lo mbutho uthi ukunceda uluntu ayondlela yayo yokuloba ivoti nanjengoko kuza kuvotwa ngenyanga inkanga. Indaba zeMpuma Kapa TV ndingusisipho Mdiki eGqeberha.